Happy birthday, Manang! Happy birthday, Manang Gilang. Sapay ko bata, madaming mo sa gasot na tawag. Tanong mo, birthday pa na ako, ang sigita. Sapay ko bata, napya ka na lang tayo kita, ginalayon. Naimbag nga panagkasangay mo. Happy birthday, Auntie! Happy birthday, Auntie Dilang. Happy 90th birthday. Wish ko na sana adupay nga ang pinakayanak mo ti pagraragsakan tayo kan sapay kumata na pigsalat ta ti bagim kan naragsak nga makita da ka kuma ito'y Pilipinas nga undayaw da ka ito'y Pilipinas antin. Parbarang ta makaawit kay sa mapigsam ti bagbagyo. Happy 90th birthday ulit. Happy birthday, Auntie! Apo! Hi guys! Tumatangak man! Ano ba lasang ko? Tikabong! Ano yung tikabong? Mantika kon bagoong! Happy birthday, Auntie! Nay, happy birthday! Ano ang wish nyo, Nay? Wish ko na rin yun para matanggap na ninyo ang wini-wish nyo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Kanya yung amin nita, dagkal na salamat. Happy birthday, Manang! May you have many more birthdays to come. God bless! Happy birthday, Apong Dilang! How young are you today? God bless you! Happy birthday, Apong Dilang! I love you! Apo! Nanay! Tangak man! Ano ba lasang ko? Tikabong! Happy birthday, Apong Gilang! God bless you! Happy birthday, Auntie Dilang! Sana humaba pa, marami pang birthday darating sa iyong buhay. Mag-ingat po kayo dyan. Again, happy birthday. At salamat sa mga tulong niyo sa amin. Happy birthday, Manang! Happy birthday, Manang Dilang! Apong! Nanay! Mga tama na po! At ang beautiful! Maintenance yun ako! Ano? Ay, sagis ka rito! Dilaw! Agad, maintenance na ako! Talabis ni Chimpo! Happy 90th birthday, Ante! Happy birthday, Auntie! More birthdays to come! Happy birthday po, Lola! Stay in good health and take care po! Happy birthday, Ante!